Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u, Florencio Miranda Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba dezenvolvimentu dalan portugés iha Timor-Leste. Atu hatene asuntu ida-ne'e kle'an liután, liuliu hatene dezafiu no oportunidade sira ba dalan portugés iha Timor-Leste, daudaun ne'e hamutuk ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, dosente Departamentu Lian Portugés UNTL, Señora Maria da Cunha. Benvindu no loron di'ak, Señora. Obrigada. Ya. Señora, tanba ohin ita mós selebra lian portugés iha Timor-Leste, no mós iha nasaun CPLP nian. I antes ita atu tama ba asuntu ida-ne'e, karik ita bele esplika uitoan profesora nia identidade pesoál no abilitasaun literária sira ne'ebé durante ne'e ita-boot, profesora, enfrenta hela. Uluk nanain, ha'u hakarak manifesta ha'u-nia saudasoens i agradese mós ba konvite husi Tatoli nian. Onra boot ida mai ha'u atu bele mai tuur iha ne'e lori fahe ha'u-nia esperiénsia kona-ba língua portugeza, dezenvolvimentu língua portugeza iha ita-nia rain. Ne'ebé ita hili ona nu'udar língua ofisiál. Boa tarde ba audiénsia tomak ne'ebé akompaña. Ha'u naran Maria da Cunha, ha'u moris iha Oekusi, Santa Rosa, Pante Makasar. Oan dasiak husi família simples ida, ha'u-nia aman naran Gonçalo da Cunha, ha'u-nia mãe naran Felipe Fernandes. Desde ki'ik, ha'u hahú ha'u-nia estudus iha Colégio de Nossa Senhora do Rosário, misionáriu dominikanu sira-nian, iha Oekusi. Oekusi. To'o kuarta klase. Ha'u hahú desde ki'ik ne'e ha'u-nia estudus iha pré-primária, momentu ne'e iha ona pré-primária, ha'u eskola, iha profesores, ami-nia mana sira, sira ne'ebé akaba ona kuarta klase, ne'ebé notas di'ak sira mak hanorin ami pré-eskolár timoroan. I hanorin ne'e, hanorin ami sura, hanorin ami hakerek ho portugés maibé tradús ho baikenu, ami-nia lian materna. Ikus mai, ha'u akaba kuarta klase iha 1971, ho 11 anos. Durante tinan ida ha'u hela de'it iha uma, la kontinua estudus, tanba eskola nivel aas liu Oekusi mak kuarta klase de'it. Klaru. No entantu, madre sira haree tuir ha'u-nia kapasidade, konvida ha'u kontinua asiste aulas kuarta klase nian i sujere ha'u tuur ho ha'u-nia kolega sira ne'ebé mais fraku. Felizmente, iha anu letivu 2002, deskulpa, 1972, 73, loke pela primeira vez nivel estudu siklu preparatóriu ba ensinu sekundáriu. Ita kompara ho atuál nivel eskolár, terseiru siklu ensinu báziku, uluk ita dehan pré-eskolár. Iha ne'e, ami kuaze 20, ha'u mós la rekorda númeru. Ami tuir kursu ida-ne'e, ami-nia profesores sira madres dominikana sira, administradór, pároku Oekusi nian, ho ofisiais balu militár sira. I nivel de kursu ne'e dura tinan rua. Hafoin remata kursu ida-ne'e, ami labele hetan diploma sein tuir ezame nasionál. Ami tenke desloka mai Dili. Husi ami lubun ida ne'ebé ami tuir, kuaze 20, ami na'in-sia de'it mak mai ezame admisaun, ezame nasionál, atu bele hetan diploma siklu preparatóriu ninian. Ami hela iha ami mai iha Dili lori halo ezame nasionál. Ami hamutuk feto ualu, mane ida. Grasa Maromak ninian, ami mai iha ne'e, ami pasa hotu, ida mak la konsege, mas momentu ne'ebá iha ona polítika. Iha 74 ne'e, iha polítika ona hanesan situasaun ami sei ki'ik ladún komprende, mas iha ona alterasaun ne'e iha hanorin ninian. I bele iha posibilidade se ezame to'o dala tolu la pasa, ezame tan dala ida atu bele pasa. I grasa Maromak ninian, ha'u iha primeiru ezame, ha'u dispensa ho 14, i la tuir tan prova orál, prontu. Ami aprovada tiha ona, i ami hein ami-nia rezultadu. Komu ami mai husi misaun mak haruka ami mai, tanba hanesan tuir istória, uluk ne'e husi Estadu la kria eskola iha munisípiu sira-ne'e. Só husi misaun. Entaun, iha kursu ne'e mós, ami misaun dezde ohin ha'u ko'alia seidauk, deskulpa ha'u. Iha ami-nia profesór sira husi pré-primária mai ne'e, timoroan, depois husi segunda klase komesa mistura ona, madre portugeza ida ho profesór timoroan ida. To'o terseira klase ne'e madre de'it, kuarta klase mós madre. Ami hasai ezame iha Oekusi, ema, momentu ezaminadora husi Dili mak bá, ofisiál nia kargu. Ne'e mak depois hetan tiha diploma kuarta klase ninian. Maibé ha'u iha momentu ne'ebá, ha'u-nia diploma ho naran Maria Assunção da Cunha, naran ne'ebé ha'u hetan, ha'u-nia madriña fó, ha'u-nia inan-aman sira fó ha'u-nia batizmu. Maibé, depois de hasai kuarta klase ne'e, atu kontinua estudus, komu momentu ne'e superiór do koléjiu mak trata ami-nia billete. Uluk ne'e la hanesan ikus ne'e, ita bá rejista de'it tenke iha billete de identidade. Momentu ne'e sei iha 11 anos, seidauk bele, iha 12 anos ka foin iha billete de identidade. Entaun, la hatene por erro do cartório paroquial ou erro iha notariadu, la hatene, ha'u-nia naran hakerek Maria da Cunha de'it. Ha'u tanis, ha'u lakohi asina billete de identidade ne'e. Madre superiór konvense ha'u, nia dehan: "Filha, não chores. É o nome mais belo do mundo. É o nome da mãe de Jesus." Iha ne'e ha'u asina ona ha'u-nia billete de identidade ho naran Maria da Cunha de'it, mak prevalese to'o agora. Ok. Depois, hein tinan ida la eskola, mak ha'u fila fali ba kotuk, deskulpa. Hasai tuir siklu preparatóriu ne'e hotu, mai iha Dili. Remata ida-ne'e, hetan rezultadu katak ami na'in hirak mai kursu ne'e aprova hotu, ida mak la aprova, maibé nia tuir fali ezame nia aprova tan. I ha'u-nia naran hanesan kolega rua ka tolu, ami-nia naran bá iha kantu rejente. Agora ekonomia ninian. Ne'ebé agora Sentru Língua Portugeza, Foku, halo ninia sala bá, ninia gabinete. Maibé ha'u-nia maun matebian David da Cunha, nia dehan, ita-nia profesores barak ona. Di'ak liu, nia mai, nia hatete ba madre superiór mai husi Dili, ami mai hela iha Lar Feminino de Santa Isabel, iha Balide, agora atuál Seminário de Nossa Senhora do Rosário. Entaun, ha'u-nia maun ne'e dehan ba madre dehan nia labele tama kantu rejente. Tanba nia tinan sei ki'ik, nia bele hotu, tanba ha'u hela tinan ida ne'e, la'ós tanba ha'u labele mai. Maibé madre sira dehan, ó bá ho 11 anos, kantu rejente tinan haat, ó hasai ho 15 anos, seidauk bele servisu. Entaun ha'u tenke hela tinan ida sein eskola. Entaun mai iha ne'e mós ha'u pasa tiha ona, ha'u-nia naran iha kantu rejente ne'e ona, ha'u-nia maun ne'e la hatán ha'u estuda kantu rejente. Nia dehan ha'u-nia alin feto ne'e tenke bá liseu. Tanba nia, ha'u la konsege ona estuda iha Dili, nia tenke bá iha liseu. Agora daudaun liseu ne'e. Por fim, ha'u ajuda kolega sira, ha'u inskreve iha liseu, graças a Deus. Eskola iha liseu to'o 75, férias. Infelizmente, fila ba Oekusi pasa férias. Iha 11 de agosto, 10 de agosto, ha'u ho ha'u-nia maun matebian, ami rua última barkasa sai husi Oekusi, ami la hatene. Ami tenke fila mai Dili, nia dehan ita tenke bá Dili, ou tenke bá rejista, i nia atu mai tuir kursu resiklajen. Ha'u mós momentu ne'e sei 15 anos, ha'u la komprende saida mak polítika, ba ha'u importante mak estudus. Tanba ha'u oan feto ikun, oan ikun husi ha'u-nia maun sira mós estima hotu ha'u. Ha'u-nia inan-aman sira mós hakarak, ha'u-nia inan-aman sira analfabetu. Sira lee hakerek la hatene, maibé sira konfia ha'u, ha'u mós sempre lori rezultadu di'ak mai hatudu ba sira, i sira mós konfia ha'u para ha'u tenke dezafia ha'u-nia estudus ba oin nafatin. Entaun, ha'u ho konviksaun ida-ne'e, ha'u mós mai. Infelizmente, ami kuandu sa'e tiha ró laran, ami to'o iha Maubara, ami labele mai, ema dehan: Ita bele kontinua iha tasi laran durante fulan ida mós bele. Exetu ita água potável mak ita la iha. Ha'u komesa hanoin, entaun saida mak hanesan ne'e. Roma mesmo, maibé to'o komesa 8 horas ami foin aporta iha Dili, baibain entre loos tuku 6 tama ona. Ami haree ema portugés sira balu iha aeroportu, buat sira-ne'e hotu. Ha'u komesa hanoin, mas prontu, kontinua hanesan ne'e. To'o golpe, kontra-golpe tama ha'u iha ne'e. Gerra sivíl ha'u asiste uitoan, depois ha'u-nia inan-aman sira bele osan la iha, sira fó karau, momentu ne'e ba sarjentu ida, adianta osan 1 kontu para ha'u bele fila ba Oekusi. Fila ba Oekusi, funus la, seidauk iha, maibé buat hotu-hotu labele funsiona. Loja hotu taka, madre sira hotu mai retiru iha Ermera, Koléjiu Mamuk taka, padre pároku sira mai hotu retiru la iha, ami hanesan órfãos abandonados ne'ebá. Depois hanesan ne'e kontinua, parese-me ke husi Dioseze Dili husu ajuda ba Tambua, haruka madre sira, suster sira bá, loke fali eskola, ha'u tuir duni kursu Indonézia ninian. Maibé tuir kursu ne'e, ha'u komu estuda iha Dili, ema tau ami hanesan bolu dehan NG, ami estuda para lori hanorin fali sira ki'ik hanesan ne'e. Ne'e portugés ne'e haluha tiha ona. Maibé grasa Maromak ninian ho gostu ba leitura, livru ne'ebé ha'u iha, kontinua lee nafatin, hanesan ne'e. Espera katak buat ne'e sei hotu loron ruma. Maibé buat ne'e kontinua, to'o juñu, jullu sira-ne'e, 76 ne'e mak foin militár tama iha ne'ebá, ami eskola tiha ona. Koñese malu ho ha'u-nia katuas ona, ami tuir nia profesór, ensinu báziku, ami tuir kursu hamutuk, koñese malu, nia mós kala haree ha'u-nia kualidades, nia mós naran saida ba ha'u, husu no fim, sira-ne'e tau naran atu ba Portugal. I ha'u momentu ne'e tinan ha'u mós hakarak bá estuda, ha'u-nia aman sira mós. Entaun, momentu ne'e, nia husu para ami bele kaben lalais, para bele sai hotu ba kontinua estudu, ha'u mós kontente. Infelizmente, ha'u seidauk bele kaben, tanba tinan seidauk to'o. Ha'u tenke 18 anos, tenke aguenta. Maibé entre sim ou não, momentu ne'e, ita sente katak fatin ne'e kloot. Únika solusaun mak hanesan ne'e, ha'u-nia maun sira, mais vale ema husu di'ak ó kaben duké akontese buat ruma hanesan ema balu-balu akontese. Prontu, felizmente ha'u kaben, ha'u-nia juventude ceifada, grasa Maromak ninian. No entantu, ami momentu ne'e ha'u-nia kaben, ha'u-nia família tomak komu ha'u-nia rejeita totál Indonézia, lakohi muda nasionalidade, mantein nasionalidade portugeza. Husi administradór fó ultimatu, to'o 30 de julho, imi lakohi tama nasionalidade Indonézia, imi tenke sai husi, mai Dili. Ami sai, ha'u tenke tuir ha'u-nia la'en, tanba kaben tiha ona. Mai iha ne'e, ami moris hanesan ne'e, fulan-fulan, ha'u-nia kaben, ha'u-nia maun-alin sira bá asina K-1, tanba seidauk bele hetan KTP Indonézia nian. Depois hanesan ne'e, no fim, ha'u-nia kuñadu sira sai, ami kontinua hela nafatin. Ami oan sira mós moris, ami moris kontinua hanesan ne'e vida partikulár, hanesan la tama funsionáriu públiku, tanba hanesan ne'e. Terus, terus, hanesan, no entantu, ami-nia oan moris, embora iha proibisaun nia laran, iha uma ami ko'alia portugés ho ami-nia oan sira. Loroloron ha'u bá misa iha Padre João Felgueiras nian, nia fó kruzadas oan sira mai ha'u, ha'u lee ba ha'u-nia oan sira, lori hila ha'u-nia oan sira-nia naran, hanesan ne'e seidauk eskola, iha. Moris hanesan vida doméstika. La'ós tanba dehan labele servisu, bele. Bapa sira fó, ha'u-nia katuas dehan, ó tenke bá polísia, ó sai sarjana, ha'u mós tenke bá eskola, hanesan ne'e. Maibé, ami rejeita, ami hakarak dehan, ami tenke hein, aban-bainrua ukun-aman bele eskola. Maibé, destinu ne'e la tuir planu sira-ne'e, Maromak mak hatene, no fim, ha'u-nia katuas oan mate tiha, mas moras, moras, moras boot, ha'u mós labele, i akontese iha durante rezisténsia, ami la kontribui barak, maibé tuir reuniaun buat sira-ne'e hotu, to'o iha 99, ha'u mós desloka ba Oekusi, bá fila fali halo kampaña, buat sira-ne'e hotu, hanoin katak tuir hela istória, ha'u-nia portugés sira tun foufoun iha Oekusi, i relijiaun katólika mós habelar foufoun evanjellu iha Oekusi, ha'u lee ne'e ha'u sente katak, ha'u rona katak, karik Dili merdeka, tapi Oekusi tenke entrega ba Kupang. Ha'u sente hanesan ne'e, ha'u-nia kolega sira konvida ha'u para bá halo kampaña, ha'u-nia kaben bele moras, nia autoriza. Vai. I ha'u mós iha korajen, tanba molok atu bá, iha Padre João Felgueiras seidauk fó korajen katak vai, ami halo misa espesiál ba imi, nu'udar imi hanesan bá hasai povu husi Ejitu. Ha'u hanoin hela konviksaun katak ha'u lakohi ha'u-nia rai entrega ba kukun. Pois, hanesan ne'e, prontu. Bá fila fali mai, tempu la daudauk, hatene rezultadu. Ami, ita votasaun hotu ami sa'e ba Dare. Kuandu ha'u fila mai husi Oekusi, ema buka ha'u lori ha'u-nia foto Atambua ke fasar ne'e. Maibé só depois de referendu mak foin ha'u retoma ha'u-nia estudus. Bainhira Instituto Camões loke kursu de aperfeiçoamento da língua portuguesa, ha'u tuir kursu mós la iha intensaun atu sai profesór. Ha'u tuir kursu atu reaperfeiçoa ha'u-nia língua ne'e para bele pasa ba ha'u-nia oan sira. Tanba desde ke ha'u-nia oan sira moris bele iha proibisaun nia laran, ha'u ko'alia ho sira portugés. Sira boot mai bá eskola, mak ida mane boot sei konsege eskola externato, i to'o segunda klase foin 12 de novembro ne'e taka, ne'e mak para, lori muda fali ba Indonézia. Entaun, iha ne'e ne'e ha'u tuir kursu. I depois ha'u hetan, depois de kursu ida-ne'e ha'u tuir, ha'u hetan konvite husi Madre Dominikana sira atu servisu iha ICRC, ne'e Komité Internasionál da Cruz Vermelha. Cruz Vermelha. Ha'u ho inesperiénsia ida-ne'e, durante okupasaun Indonézia, ha'u hanesan ibu rumah tangga, mulher doméstica, la servisu administrasaun, la eskola, ha'u bá, ha'u hanoin ha'u servisu iha ajudas umanitárias nian, maibé bá testing ne'e iha administrasaun, ema tau iha assistant administration. Ha'u-nia inglés uitoan ke ha'u sei rekorda, ha'u-nia portugés uitoan ema tau iha ne'ebá. Ha'u nunka kaer komputadór, bá ha'u tenke kaer, ho prátika ne'e mak ha'u gaña esperiénsia, maibé tanba ha'u-nia kaben nia kondisaun, ha'u husu, selu fulan rua de'it, ha'u tenke deziste tanba para kuida nia. Ha'u foin ha'u hetan fali konvite ida husi ami-nia viziñu, belun di'ak, agora doutora Sabina Fonseca, katak nia presiza ema para hanorin portugés. Entaun, ha'u-nia viziña ida, ha'u-nia mana ida ke ami mesak Oekusi, nia besik ha'u, "Oh, Sam, ó hakarak hanorin portugés iha eskola ita-nia laran?" Ha'u hanoin katak hanorin iha portugés ne'e, ne'e ke ha'u loroloron lida. Ha'u dehan ha'u nunka eskola pedagojia, didátika ha'u la iha. Maibé portugés hanorin ne'e ha'u dezenraska took. Pois bá, ha'u uza sistema ne'ebé ha'u aprende, bainhira ha'u simu husi ha'u-nia profesór sira, madre sira hanorin mai ha'u, ha'u aplika ba ha'u-nia alunus. Halo hanorin iha kintu anu. Hanorin parese-me ke tinan ida ka hanesan ne'e. Halo selesaun ba profesores, primeiros profesores, ha'u labele tama tanba Indonézia tempu, ha'u la iha diploma. Ha'u hela iha uma, ha'u halo vida, ha'u suku roupas, lori sustenta ha'u-nia oan sira, tanba ha'u-nia kaben moras, ami loke kios. Maibé no futuru, ha'u hetan fali oportunidade ida ba selesaun profesores língua portugeza. Tanba ha'u tuir ona kursu de aperfeiçoamentu, ha'u mós bá koko took. La'ós la iha, koko por koko de'it. Ha'u preenxe ha'u-nia kandidatura ba sai profesora ensinu língua portugeza ba pré-sekundáriu. Felizmente, rezultadu sai husi 300 kandidatus ne'ebé aprovados, ha'u iha segundu lugar. Entaun, ha'u kolokada atu hanorin iha sekundáriu. Momentu ne'e ha'u hanorin iha eskola sekundária númeru 2 UNOMED Balide, Dili, agora atuál 4 de Setembro. 4 de Setembro. Pois, husi ida-ne'e mak ha'u foin kontinua ha'u-nia estudus. Hanorin daudaun iha UNT loka ona Departamentu Língua Portugeza, loka ona bacharelatu, lisensiatura, ha'u tuir inskreve para, ha'u inskreve foufoun kandidata an ba bacharelatu. Ha'u lori ha'u-nia diploma, katak ha'u eskola liseu, maibé diploma ahi han tiha, liseu destruídu. Maibé kandidatu ba bacharelatu ema la simu, tanba ida-ne'e ami, sira dehan katak ne'e ami simu de'it profesores sira uluk ne'ebé iha ona esperiénsia hanorin. Hanesan imi estudante ami la simu. Entaun, ha'u mós dezanima, kontinua hanorin nafatin, to'o ikus fali mai, ami segundu turnu ne'e, 2002, 2003, anu letivu, ha'u koko fila fali tama. Momentu ne'e simu duni, ami tuir tiha masa orientasi, koordenadór FUP ne'e dehan, infelizmente, não recebemos novos candidatos. Tanba sira primeiru turnu ne'e, mais ke maioria mak labele liu, la liu, agora ami lori sira ba oin. Entaun, ami ne'e halo nusá, ami tuir tiha orientasi ona. Entaun, momentu ne'e magnífiku reitór, eis-dekanu Matebian, se não me engano, doutór Miguel Maia Matebian, sira reúne ho Instituto Camões nia koordenadór. Entaun pasa fali ami ba lisensiatura, não dehan. Karik imi hakarak, bele tama lisensiatura. Entaun prontu, ami mós pasa ba lisensiatura. Eskola mak lori kontinua estudus, lori sai dosente iha UNTL. Profesór, antes atu tama ba ita-nia estudu atuál nian, tanba ita haree agora daudaun ita-nia Timor-Leste, ita fahe ona jerasaun klase tolu ida hanesan ne'e. Liuliu profesór sira iha kuarta klase tempu portugés nian antesipa mai. Balun, ita-nia jerasaun balun mai la koñese portugés, iha tempu Indonézia la koñese portugés. Jerasaun balun agora daudaun aprende. Tanba ho esperiénsia sira ne'ebé ohin profesora esplika, ita bele fó oportunidade saida maka ita-nia jerasaun sira ne'ebé mai iha klaran, hanesan iha tempu Indonézia sira estuda hela língua Indonézia, mas agora daudaun sira tenke estuda portugés, ita-nia jerasaun sira ne'ebé foin mai para kontinua uza oportunidade, liuliu dezafiu sira ne'ebé ohin profesór temi, oportunidade saida mak sira bele uza hodi estuda, tanba ita adapta ona língua portugés hanesan ita-nia lian ofisiál Timor-Leste. Hanesan ne'e, iha 2002 loke kursu ne'e, iha nivel ne'e, sira ne'ebé hetan tiha ona, ba hanesan nivel aperfeiçoamentu ne'e, i sira ne'ebé nunka hetan formasaun iha ne'e mós sira iha kursu. Kursu A1, A2, konforme ida-idak nian. Momentu ne'ebá tuir maibé até buat ne'e tuir tiha, depois para tiha, iha fali 2004, se não me engano, loke fali, iha momentu KAPES ne'e, programa KAPES ne'e loke fali INFORDEB ne'e, profesór ha'u-nia kolega sira ne'ebé formadus Indonézia, sira mós tuir kursu, balu matemátika nian, tuir matemátika nian, biolojia, ida-idak tuir nia área. Mas depois ha'u mós ba foti tiha mestradu mai fali ha'u iha UNTL de'it, maibé kolega sira-ne'e kontinua kursu nafatin. Agora, iha ne'e mós, agora atualmente mós, iha UNTL, profesór kolega sira ne'ebé ne'e uluk iha formasaun Indonézia, barak mak foti ona mestradu iha liur. Iha Portugal, iha Brazil, ne'e iha ona. Sira ke falta de implementasaun. Agora, ida-ne'e ne'e depende ona ida-idak ninia, ne'e. Balu hanesan komu ita la iha ábitu be, la iha imersaun linguístika, ne'e. Ita bele tuir kursu, bele estuda, ba estuda mós, kuandu ita la aplika, ne'e, ita hanesan de'it. Ha'u mós seidauk hatene hotu. Hanesan dehan lian portugés, eu sei nada sei. Ne'e ha'u la hatene buat hotu. Ha'u mós presiza. Formasaun kontínua tenke iha. Balu dehan portugés difisil. Maibé ha'u kompara uluk ami-nia tempu, ami inan-aman sira analfabetus. Ami profesór sira mesak portugezes, balu, madre sira balu mai husi Méxiku, mós ko'alia espanhol, buat sira-ne'e hotu. Maibé únika língua mak ami uza maka ne'e. I ami sei bele komprende. Bele tanba sá ami tenke ko'alia uza língua ne'e de'it. Maibé ohin loron ne'e ita hanesan ita-nia país dezenvolvidu ona, iha, ita mós valoriza ita-nia língua materna, buat sira-ne'e hotu, ne'e maka ita mós tanba ita iha língua ofisiál rua, ne'e? É ke ida-ne'e ne'e mak hanesan impaktu ida mós para ita, se ha'u la ko'alia portugés mós, ha'u ko'alia tetun mós di'ak hela. Ne'e mós língua ofisiál. Maibé ida-ne'e mós hanesan, bem, ida-ne'e ne'e ha'u ko'alia komu ohin ha'u prepara an tuir buat perguntas ne'ebé ha'u-nia esperiénsia rasik, ne'e. Kona-ba ida-ne'e ne'e depende mós ida-idak ninian. No entantu, ha'u sente katak governu halo esforsu, ne'e, hanesan tuir ami UNTL, Universidade Públika. Ne'e fó oportunidade ba profesór sira ne'ebé bele kontinua estudus, bele tuir, além de sira ne'ebé seidauk sai, mas iha formasaun kontínua. Iha Sentru de Língua Portuguesa, agora ho naran foun projetu Foku, ne'ebé sira fó sertifikasaun, otimizasaun, kontinua formasaun kontínua atu aperfeiçoa língua ne'e. Balu ne'ebé profesór, i agora, ida vantajen ida tan maka Ministériu Ensinu Superiór, mas agora iha ekipa ida ke fó ona formasaun, teste ba profesór sira-ne'e, sira ne'ebé joven oan sira foin sai, bele ona hasai, balu ami-nia alunus rasik hasai ona lisensiatura iha língua portugeza. No entantu, sira kontinua teste, sira hetan formasaun tan para atu bele mellora língua portugeza. Tanba língua portugeza ne'e, ya, barak dehan difisil duni, maibé kuandu ita iha vontade ne'e, nia la'ós difisil hanesan ita hanoin. Tanba ami-nia estudantes barak ne'ebé lubuk ida ona, agora servisu iha Parlamentu Nasionál, iha tradutór hanesan iha Ministériu Justisa, balu profesór, balu ko'alia di'ak liu ami, tanba sira vontade. Ida-ne'e mós depende mós iha vontade individuál. Signifika katak oportunidade ida mak ita uza, oinsá ita estuda iha eskolas, estudu iha eskola sira, mas ita presiza prátika. Sin. Agora, Ida prátika, hanesan ne'e, ida atu be prátika ne'e hanesan ne'e. Ami iha UNTL, ami alunu sira-ne'e. Ami iha sala laran prátika. Maibé sai ba liur entre sira-ne'e, sira ko'alia Tetun de'it, ou hanesan ne'e de'it. Só kuandu haree ami-nia oin sira hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e maka ladún saida. Ami uluk kompara fali ba kotuk, uluk ami-nia tempu ne'e, ne'e tanba dehan opozisaun, ou aplika buat rigorozidade ne'e. Ami ko'alia tanba ami iha sansaun uitoan ne'e. Ha'u iha Oekusi, ha'u hela iha ha'u-nia uma tanba besik koléjiu. Loron ami bá maibé ami iha kastigu ida. Ó la'o ba uma, ema la rona ó, mas kolega sira-ne'e hafuhu ba malu. Ema la baku ami ida, ami grasas ema la baku. Maibé fokus tiha ami tenke lori alu ida, dada husi estrada to'o ami-nia uma. Ami moe ona, ami tenke ko'alia portugés de'it. Tanba ami-nia kolega, ami belun di'ak maibé hafuhu, kuandu ida dada ai ne'ebá ne'ebá, bá nia uma, la'o halimar halimar, ema la hatene, mas kuandu rona ko'alia musan ida hanesan ne'e ona, oh, sira ne'e bá ona, ne'e kesar ona, ne'e mai, alu ne'e pasa fali ba ida. Ne'e tuir ha'u-nia esperiénsia. La hatene ba seluk nian, ha'u la hatene tanba iha fatin seluk iha Palmatória, iha buat sira-ne'e hotu. Maibé ha'u sente katak hanorin uluk nian ne'e, buat ne'e hanesan be iha seriedade no ensinu, ne'e mak ita aprende mós, aprende ho seriedade. Agora, ohin loron depende, ami iha ne'e mai ami tau seriedade. Maibé ita atu iha, hanesan ita halo uma ida, konstrusaun iha uma ida. Ita halo konstrusaun. Ita la simu atu reboka de'it uma nia parede. Maibé uma ne'e ita atu reboka parede, nia tenke fundasaun, ne'e? Fundasaun. Aliserse tenke forte. Maibé ami haree katak aliserse ne'e ladún forte ida. Ne'ebé ami iha leten mai mós ami simu uma ne'e, ami reboka kabeer, maibé nia abut ne'e la metin ida. Tanba ida-ne'e mós depende mós, ne'e ha'u la iha kompeténsia para atu halo observasaun ida-ne'e, maibé komu iha ona ne'e ona, ha'u sente katak iha ne'ebé-ne'ebé de'it, uma vez que língua ofisiál ona, nia bele la'ós ita-nia língua nasionál, maibé nia ne'e hanesan automatikamente nia tenke sai língua de instrusaun, língua de ensinu i língua de komunikasaun, i língua de administrasaun. Iha instituisaun públika sira-ne'e, eskola sira-ne'e, tenke uza língua ida-ne'e. Tetun ne'e tanba ema barak dehan nusá mak Tetun labele sai hanesan ne'e. Maibé ida-ne'e ha'u labele ko'alia tanba kompeténsia linguístika sira-ne'e, ha'u língua portugeza, maibé atu estuda profundu ba linguístika ne'e, ne'e hanesan profesór Benjamin sira-ne'e, ha'u-nia kolega balu ke estuda linguístika sira bele, ha'u mós la'ós dehan labele. Sira-ne'e bele, mas ha'u ohin ne'e kona-ba hanesan esperiénsia ensinu de'it tan saida mak difikuldade ne'e. Tanba iha aliserse ne'e mak la forte, mai iha leten ita bele kabeer, mas la kleur de'it, nia bele nasai ida. Nia la forte ida. Mas, señora profesora bele haree took aliserse ida oinsá mak ita bele haforsa para ita hanesan fundasaun ne'e metin para ita bele, ita iha seriedade de estudu ne'e bele la'o. Tanba ha'u iha, foin daudaun ke tinan kotuk ne'e iha husi Ministériu Ensinu Superiór, iha kongresu ida konvida profesores, ha'u mós iha oportunidade para atu presta ha'u-nia observasaun, em que depois em konversa partikulár ho ha'u-nia belun sira, profesór momentu, profesór grupu ida ne'ebé mai husi Ainaro. Sira kala tuir formasaun ne'e, entaun prontu mai ne'e mai. Ami dehan tan saida, oinsá hanesan konversa partikulár, la'ós iha nasaida ami almosa sambil. Maibé sira dehan hanesan ne'e, profesora, oinsá se ami tenke hanesan ne'e, se ami-nia manuál sira-ne'e iha ensinu báziku em Tetun. Ida-ne'e problema. Ami-nia estajiárius balu ne'ebé ke bá, sira hasai formasaun em ensinu língua portugeza. Maibé sira bá estájiu iha eskola balu, iha ensinu pré-eskolár. Não, ida-ne'e fatin balu, ensinu báziku. Maibé sira bá tenke ko'alia hanorin ho Tetun, pake mós, utiliza mós Tetun, tanba eskola ne'e uza Tetun iha ensinu. Iha ohin ne'e maka, tinan ne'e maka ami la kria Português no Bairro, maibé tinan hirak liubá ami organiza Português no Bairro, iha ami-nia sede suku Vila Verde, ami halo pedidu ba xefe suku, nia, até xefe de suku agradese. Ah, profesora di'ak liu. Tanba ami-nia oan sira bá eskola, maibé sira bá eskola Tetun. Sira mai sira hakerek, sira bele hakerek hatene lee mós Tetun, maibé sira ko'alia portugés la hatene, agora atividade ne'e bele. Mas ami halo atividade estra para anima labarik sira. Maibé ne'e depende mós ami-nia tempu. Agora iha eskola mak hanesan formasaun, ne'e? Ne'e mak sentru de formasaun, agora ne'e mós depende polítika governu nian, ne'e hanesan ha'u ata ida-ne'e ha'u labele intervein ba ida-ne'e, ne'e? Ha'u kumpre ha'u-nia devér nu'udar profesór, iha Departamentu Língua Portugeza, maibé iha bázika ne'ebá iha kompeténsia seluk ninian. Entaun, signifika ita presiza, atu seriedade iha estudu ne'e, ita presiza halo kurríkulu ida, estudu hotu-hotu tenke ho língua portugeza? Sin, iha kurríkulu nasionál, padraun, ne'e, iha ona kurríkulu ba ensinu báziku, ensinu sekundáriu mós iha ona, ba língua hanesan uluk dixiplina balu, hanesan uluk la iha. To'o 2012 ne'e implementa, hanesan temas de literatura i kultura, ne'e di'ak ida, tanba ida-ne'e nia hanesan ajuda estudante para bele lee. Kuandu ita lee barak, ita bele iha koñesimentu, iha koñesimentu barak ne'e, sein ser ita aprende iha eskola. Tanba iha eskola ne'e, iha tempu iha eskola ne'e, mínimu. Ami-nia alunu sira ba estájiu ne'e 45 minutos por hora. I ne'e la sufisiente. Maibé, sé mak badinas lee ne'e, bele aprende di'ak liután. Entaun, ida-ne'e di'ak. Maibé ita tenke utiliza, ne'e? Tanba profesór balu, por enkuantu ha'u la hanesan loos saida, é ke ladún iha formasaun adekuada. Sira kumpre de'it saida mak iha kurríkulu ne'e, balu kritika kurríkulu ne'e, liafuan aas demais, iha semináriu ida, iha INFORDEP ne'ebá ne'e, sira ko'alia ida-ne'e aas demais, alunu sira la komprende. Balu dehan livru la iha. Ne'ebé, prontu, livru la iha, ita nu'udar profesór, ita tenke kria estratéjia. Arranja, hanesan, por ezemplu, karik hanorin literatura, kuandu la iha livru, nia bele foti knenoik sira-ne'e, istória sira-ne'e, ne'ebé konta husi lian materna, i ne'ebé nu'udar profesór, nia bele tau fali ba portugés, lori hanorin alin sira-ne'e. I halo dezafia sira bele aprende ho istória ki'ikoan sira-ne'e. Ami-nia alumni sira balu agora iha ona grupu ida afamadu, atu haktuir knenoik, sira anima estudante sira-ne'e lori istória sira-ne'e, bele aprende. É ke estratéjia barak, maibé tempu ne'e maka la permite karik i profesór sira mós la hatene, ha'u la. Tanba ida-ne'e mak ministériu, tuir ha'u-nia haree, ministériu tenke iha hanesan supervizaun ida, halo saida. Kona-ba ensinu superiór mós iha ona kurríkulu atualizadu dezde tinan kotuk ninian, atu implementa, la implementa, agora ami seidauk implementa iha seriedade. I ke foin daudauk ne'e, se não me engano, Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór mós aprova ona dekretu-lei atu utiliza universidade ensinu superiór sira-ne'e ho lian portugés de'it. Ida-ne'e. Agora ida-ne'e mak dezafiu ida. Se iha ensinu superiór, nia tenke ho portugés de'it, oinsá iha kraik ne'e. Se nia basa nia mai hatete, mai nia grogu hela nia mai tama nia. Entaun, ida-ne'e talvés, quer queira quer não, iha kraik mós tenke hanesan ne'e. Tanba ita tenke valoriza língua portugeza nu'udar língua ofisiál. Ne'e la'ós portugés sira mai mak obriga ita para hili nia, ne'ebé ita rasik mak hili, povu. Tuir istória nian, tanba ha'u pergunta ne'e husu kona-ba rezisténsia ninian. Ita ne'e, ne'e ha'u labele ko'alia, tanba ha'u la halai ba ai-laran. Maibé ita-nia rezistente sira-ne'e, ita-nia veteranu sira-ne'e, sira uza ka lae portugés ne'e hanesan arma de luta. Lori estafeta sira-ne'e. Ha'u sei rekorda katak iha fulan mai durante okupasaun Indonézia ne'e, ha'u-nia viziñu, joven oan sira-ne'e balu husi Soro, balu hela Liquintai, balu hela iha Lahane. Tan saida mak sira tenke mai reza tersu iha ha'u-nia uma. Ha'u momentu ne'e ha'u fervoroza loos, tanba ha'u iha uma de'it, kuidadu, ha'u bá misa Amu João Felgueiras nian, fó tersu mai, bá fahe ba joven sira, ha'u lori mai, fahe ba sira reza hamutuk. No fim do terço, sira hakarak aprende portugés. Portugés. Agora ha'u husu, tan saida mak imi hakarak aprende? Lae, tia. Tanba agora ami atu lori, ami klandestina sira-ne'e, atu lori ajuda ruma ba, ami tenke kodong, tenke uza portugés. Ida-ne'e valór ida. Mas tan saida, ita durante rezisténsia, ita utiliza portugés hanesan arma de luta ida para inimigu sira labele komprende ita-nia komunikasaun sira. Tan saida mak ohin loron ita tenke kestiona, ita tenke tau polémika ba língua ida-ne'e. Tanba iha foin daudauk iha Kongresu Ministériu Ensinu Superiór husu katak oinsá língua ida-ne'e atu nusá. Ba ha'u-nia opiniaun pesoalmente, ha'u dehan katak agora la'ós tempu atu diskute oinsá ita atu utiliza língua portugeza. Ita tenke aplika ona. Tenke aplika ho seriedade. Quer queira quer não, tanba ita-nia Konstituisaun ne'e hakerek iha ne'ebá. Lei de Base de Edukasaun hakerek iha ne'ebá. Ita-nia Konstituisaun, ita rasik hili ida-ne'e, ita na'i-ulun sira aprova tiha ona, ita tenke uza, valoriza. Neineik-neineik, ita sei uza ita-nia lian sira, ne'e? Hanesan sé mak la estuda nia, ne'e, nia hatene katak língua, kualkér língua bele serve sai língua ofisiál. Sira, maibé ami sira estuda ne'e mós ami sente katak, ami sente difikuldade katak ita-nia língua sira-ne'e bele tau hanesan língua lori hanorin ninian, lori uza ba eskola ninian, lori sai língua ofisiál. Tanba língua ita-nia bele dehan katak portugés ne'e, hanesan dehan lori liafuan portugés katak janela para o mundo. Nia mak loke janela para ita bele. La'ós dehan tanba balu dehan katak língua inglés língua internasionál. Maibé ita tuir ita-nia istória ninian ne'e, ha'u labele ko'alia kle'an liu, tanba ne'e la'ós. Ita tenke respeita tempu, oportunidade. Ne'e, ita tenke haree ba kotuk, haree ba oin ne'e. Ita-nia kultura, identidade ne'e, língua portugeza ne'e halo parte. Ya, profesora, tanba ita haree era ohin tolu ita liu hakat liu mai, mais ou menus tuir profesora nia hanoin, liuliu liga ba dezenvolvimentu língua portugés iha ita-nia rai, liga ba iha momentu saida, okupasaun, rezisténsia nia laran, ohin ita temi uitoan ona. Depois mai tranzisaun, depois agora era, agora daudaun nia dezenvolvimentu saida mak profesora konsege hetan liuliu língua portugeza ne'e, iha era sira ne'ebé ohin ita temi. Era rezisténsia ne'e, okupasaun Indonézia, kan ne'e língua ne'e totalmente proibidu. Labele ko'alia. Labele ko'alia. Sira ne'ebé barani, grasa Maromak nian, ha'u iha uma laran, ha'u ko'alia ema bapa sira la mai hafuhu ha'u. Hafuhu duni. Às vezes ema bá perista, ami kama sira hitu hotu maibé nia mai ne'e ami la ko'alia. Maibé ami ha'u-nia oan sira ami ko'alia. Ne'e mak ne'e. Maibé iha emerjénsia nia laran, hotu-hotu iha vontade, tanba sira ne'ebé klandestinu sira uluk aprende, aproveita iha kursu gratuitu, ne'e? Gratuitu, sin. Aproveita ko'alia. I husi ne'e, ami estudantes ne'e balu ke ohin loron ne'e sira fatin di'ak, ne'e? Sira mós aproveita tempu ne'ebá. Maibé ikus fali mai ne'e, ami sente, ami hanesan nu'udar profesores de língua portuguesa. Ami kompara ami estudantes ne'ebé ami simu iha 2010, 12 sira-ne'e, tanba sira-ne'e mai ne'e iha kursu propedêutiku ida prepara an didi'ak ne'e sira la iha difikuldades barak. Sira agora ne'e sai tradutór, sai asesór, asesór Ministériu Ensinu Superiór, ami alumni sira. Sira mós uluk ne'e moris mai iha Indonézia nia tempu, ke balu seidauk moris karik, mas ohin ne'e sira sai asesór. Iha balu, ne'e primeiru tanba ita la iha seriedade de implementasaun. Tanba tuir kurríkulu nasionál iha ona katak instituisaun ne'e iha anu propedêutiku. Maibé ami agora ne'e seidauk implementa. Tanba ami sei hein lai husi ami-nia instituisaun, ne'e, autorizasaun, mezmu hanesan espasu seidauk iha, ami hanesan husi UNTL, ha'u mai ne'e la'ós ko'alia hanesan UNTL nia naran, mas ha'u komu servisu ne'ebá, ha'u tenke temi, tanba espasu kloot, ami seidauk aplika anu propedêutiku. Mas aplika tiha ona. Sira ne'ebé tuir anu propedêutiku ne'e, ohin loron ne'e sira hetan fatin di'ak hotu. Tanba iha. I sira ba oin. Agora, tinan 2023, 24 agora, ami estudantes foun ne'ebé ami simu. Além de sira halo teste admisaun ninian, sira liu tiha ona, maibé mai fali iha ami nian, ami halo teste internu. I rezultadu mostra katak tinan ne'e nian, sei di'ak liu fali tinan kotuk ninian. Ne'e tanba sá, tanba ha'u haree iha pergunta sira ne'ebé koloka mai ha'u ne'e, balu mai husi CAFE. Balu mai husi Externato São José, tanba sira-ne'e ensinu em língua portuguesa de'it. Portuguesa. Ya, ita haree ho agora daudaun iha dezenvolvimentu, pelumenus la'o di'ak maski ita presiza iha seriedade, seriedade maka'as. Profesór, ita bele tanba daudaun ne'e ita-nia balun komesa hakarak atu aprende. Mais ou menus ita bele konta took ita-nia esperiénsia ne'ebé profesora anota hela durante foufoun aprende portugés. Difikuldade saida mak ita hetan bainhira ita atu foufoun hakarak aprende portugés? Ha'u-nia difikuldade ou ha'u-nia estudante sira? Difikuldade estudante sira-nian ou esperiénsia durante ne'ebé profesora hanorin hela ba ita-nia estudante sira ne'ebé nia difikuldade profesora anota hela. Sin, difikuldade sira-nian tanba estudante sira-ne'e, sira mai, primeiru tanba iha kontaktu ne'e, sira família la kontaktu em português, ou ita-nia média sira-ne'e mós, dala barak ne'e ko'alia Tetun de'it, ladún aplika portugés. Mas ha'u sente dezenvolvimentu uitoan tanba agora rona ita na'i-ulun sira parlamentu mós iha loron balu ke dedika para diskusaun em português, ne'e mós pontu pozitivu ida. Maibé alunu sira tanba balu sira rasik, ohin loron ne'e média, ita moris iha era de globalizasaun, teknolojia sira-ne'e hotu-hotu ki'ik boot. Uluk iha ha'u-nia tempu kuandu ha'u sei bá halo kampaña, ha'u ema kaer be telefone no só ami-nia koordenadór be kampaña nian mak kontaktu ho sira-ne'e. Maibé ohin loron labarik ki'ikoan mós, bebé-oan mós hatene kaer telefone ona. Entaun, Facebook sira-ne'e mak domina, sira ladún estuda, sira ladún lee. Loron kaer mak ida-ne'e de'it ona. Tanba labarik ki'ikoan bebé-oan sira mós agora, inan-aman sira barak atu atura sira-nia oan sira-ne'e, fó tiha telefone ba, labarik ne'e entreten ho vídeo oan sira-ne'e, kontente ona. Mas vídeo oan pozitivu ida. Se nia loke portugés, alunu, labarik bebé-oan ne'e, nia haree ida-ne'e, nia aprende. Aprende, sin. Tanba ida-ne'e esperiénsia ha'u-nia bebé-oan sira. Sira ko'alia portugés, tanba ami ko'alia mezmu, se inan-aman sira ami ko'alia portugés, iha okupasaun Indonézia ona, sira-ne'e, ami tenke ko'alia portugés. I sira la hatene Tetun, la hatene bahasa Indonézia, la hatene inglés. Maibé ho YouTube sira-ne'e, sira hatene bahasa Indonézia, sira hatene inglés. Sein ema ida hanorin. Tanba labarik ne'e, tuir ami la'ós psikólogu, maibé nu'udar profesór ne'e, ami estuda ne'e, ami tenke iha hanesan, iha koñesimentu kognitivu ne'e, labarik ne'e nia dezenvolvimentu, labarik ne'e nia, iha uitoan. Ne'ebé labarik nia desde 0 idade to'o 12 anos, 6 anos to'o 12 anos, nia kapasidade atu aprende ao mesmo tempo liu lian rua, mais de duas línguas, ne'e? Nia bele aprende lian barak ao mesmo tempo. Tanba ne'e mak tuir loos ne'e iha dasar ne'e ne'e ita hahú kedas iha ne'ebá. Tanba ha'u rona, iya, ida-ne'e mós loos, tanba tuir ami mós aprende didátika, pedagojia sira-ne'e, ema balu peritu sira-ne'e mais no. Tanba labarik nia infánsia nia tenke aprende ho lian ne'ebé nia komunika para nia komprende matéria. Entaun, ami sira-ne'e, uluk ami tama ne'e, ami aprende saida? Lori saida, lori baikenu mak hanorin ami, bem, iha pré-eskolár ne'e ami aprende, ha'u-nia la'en, ha'u-nia língua materna mak baikenu, depois Tetun. Grasa Maromak nian. Maibé ami profesór sei ko'alia portugés de'it. Ami sei bele konsege aprende. La iha fasilidades, la iha televizaun, la iha eletrisidade. Maibé, no entantu, agora kontinua ho difikuldade ne'e, ida-ne'e mós la. Ha'u sente katak, ha'u akompaña situasaun ne'e, husi ha'u-nia alunu sira, dala ruma tanba média sira-ne'e, mós influénsia média sira-ne'e, iha impaktu pozitivu i negativu. Pozitivu tanba através de média ita bele ensinu à distánsia, hanesan ami implementa iha Covid ne'e, períodu Covid nia laran. Maibé negativu ne'e mós tanba nia bele aprende hela, loke hela nia hatene, maibé nia chatting hela nia kolega ida, tenke ne'e ne'ebá. I depois nia kalan nia lees matan ba ida-ne'e, loron nia mai nia presta atensaun, nia matan dukur. Ida-ne'e ne'e é ke fatór barbarak, ha'u labele katak tanba ida-ne'e loos, tanba ida-ne'e depende estratéjia profesór ninian, i depende mós, kuandu mai ensinu superiór, já depende mós indivíduu ida-idak ninian. Tanba iha ensinu superiór ne'e, ema adultu ona. Nia responsabilidade ba nia estudus. Tanba ha'u bainhira ha'u durante Indonézia ne'e ha'u la estuda. Ha'u fila ha'u-nia estudus iha pós-referendu. Ha'u nu'udar inan, nu'udar profesora, nu'udar xefe de família. Tanba ha'u-nia kaben mate ona, ha'u tenke servisu. Ha'u fila mai uma ha'u halo kios, ha'u halo karamelu tau para fa'an, ha'u hanesan estudante, ha'u hanesan profesór, ha'u tenke korrije ha'u-nia alunu sira-nia trabalhus, nia ezame, ha'u tenke fó tempu ida para ha'u bele estuda ha'u-nia lisaun, aban ha'u bá eskola. I ha'u tenke mós presta atensaun ba ha'u-nia oan sira bainhira moras. Ida-ne'e. Ne'e mak ami estudante balu sira dehan katak sira-nia haree oan moras sira ida-ne'e ne'e la, ha'u la fiar, tanba ha'u mós liu sira-ne'e. Ha'u kuandu estudante, ha'u hanesan profesora, ha'u hanesan xefe de família, ha'u hanesan inan, ha'u hanesan estudante. Sin. Isto falta de vontade. Sin, profesora, tanba ohin interesante uitoan, bainhira profesora temi kona-ba agora daudaun iha UNTL, liuliu estudante sira ne'ebé tama ba, sira husi kafé, eskola kafé sira-ne'e, ne'ebé iha sira hahú ho portugés, fundasaun ho portugés ba mai kedas. Agora ita haree iha eskola públiku balun, iha eskola pré-primária, primária balun, kontinua uza hela Tetun, língua Tetun. Karik investimentu saida mak ita presiza, liuliu ita presiza haburas eskola kafe ne'e iha munisípiu hotu-hotu, para oinsá fasilita seriedade estudu língua inglés, língua portugés, deskulpa. Bem, ida-ne'e ne'e ha'u labele katak tenke haburas, ne'e? Depende mós polítika governu nian, depende mós orsamentu, ne'e? Ida-ne'e buat sira-ne'e hotu ita bele. Ita iha ona eskola. Agora, ha'u sente ke profesór ne'ebé iha hanesan, por ezemplu, kaer sira-ne'e, lori sira ne'ebé iha eskola ne'e, fó formasaun kontínua. Uluk iha dehan, tenke dehan kursu resiklajen. Iha bapa nia tempu hanesan penataran. Tenke fó formasaun kontínua. Ha'u de'it mós kuandu iha pernah iha formasaun de iha sentru kulturál, ha'u tuir. Até kuandu sama ko tuir, profesór tuir. Lae. É ke ha'u seidauk hatene buat hotu. Dala ruma ha'u bele hatene, mas ho buat hamu globalizasaun ida-ne'e, estratéjia para lori hanorin portugés ne'e bele modifika. I ha'u mós tenke kontinua adapta ho, la'ós ha'u aprende ne'e para aplika de'it iha ha'u-nia rai-laran, mas ha'u mós tenke adapta para ajusta ho iha rai-liur. Tanba ita halo, ita pertense país CPLP, ita-nia ensinu mós tenke adekua ho ita-nia nasaun sira liur ne'e, para aban-bainrua tanba ita labele moris de'it iha ita-nia nasaun laran. Ne'e labele. Ohin loron ne'e ida-ne'e ita iha demokrasia, liberdade ona, ita-nia estudante sai bá ne'ebá, ita mós tenke adapta ema nia kultura. Balu reklama katak, ai, materiál ensinu sekundáriu ne'e ne'e lori mak língua sira-ne'e, ita tenke koñese ema nia kultura. Tanba língua portugés ne'e la'ós Timor ninian de'it, ita labele aprende Timor nian. Memang realmente uluk iha Narsada nia tempu, ami buat barak ami la aprende, ami aprende buat ne'e Portugal nian, nia sei, maibé ohin loron ne'e oin seluk. Ita labele kondena de'it, ita rekoñese mós. Ita hatene foin daudauk Portugal komemora 50 anos nia liberdade. Nia mós atravesa difikuldades, tenke rekoñese também. I grasas a ita mós tenke louva, ita tuir loos, ita mós komemora tan saida mak joven sira pinta kravus iha estrada sira-ne'e. Ita mós tenke agradese, tanba grasas à Revolução dos Cravos, mak Portugal fó oportunidade para ita bele hili ita-nia autodeterminasaun. Ida-ne'e. Profesór, tanba ita mai fali uitoan polítika nasionál sira. Liuliu polítika nasionál ba língua ne'e. Ita tanba ita haree katak iha Konstituisaun RDTL, artigu 13, alínea 2, rekoñese Tetun no Portugés nu'udar lian ofisiál, no iha atividade letiva, define portugés nu'udar lian instrusaun. Oinsá profesora nia haree kona-ba polítika nasionál ba língua iha Timor-Leste ne'e? Ne'ebé ita sita iha artigu 13, alínea 2 ne'e. Liuliu ita-nia profesór nia haree polítika nasionál ne'e ne'e, oinsá bele fó vantajen ba ita para ita-nia sidadaun sira aprende di'ak liután portugés? Bem, ha'u sente katak tenke fó oportunidade hanesan prontu. Ne'e mós hanesan kursu livre ba públiku, ha'u haree hanesan daudaun SOLS. Ha'u kuandu bá akompaña ha'u-nia estudante halo peskiza iha kursu ne'ebá iha Silo, ha'u bá ha'u haree iha ai-hun ne'e. Ha'u dehan ne'e saida maka ne'e? Ha'u profesór sira tuir kursu inglés. Maibé, ami atu halo buat hanesan agora, Institutu Camões halo esforsu maka'as para atu forma funsionáriu, buat sira-ne'e maibé, ne'e ba sira ne'ebé, maibé, nasaun, maibé iha povu nia leet. Tenke kria atividade lúdikas, hanesan, por ezemplu, loron hanesan ne'e, kria atividade sira-ne'e para alunu sira bele halo kompetisaun ruma, kanta, husi drama oan sira-ne'e, ne'e para bele populasaun mós bele apresia, sente katak portugés ne'e ninian, ninia língua ofisiál. Ne'e mak tenke sente. Ya, profesór, tanba ita haree iha ita-nia Konstituisaun garante lian ofisiál nu'udar, portugés nu'udar mós lian ofisiál. Maibé ita haree daudaun ne'e ita-nia sidadaun sira ko'alia barak liu uza dalen Tetun ko'alia ba malu. Oinsá mak, saida polítika, saida mak governu, ita-nia governu presiza halo para portugés ne'e ne'e bele dezenvolve portugés di'ak liután iha ita-nia rai. Mas ida-ne'e mak hanesan ensinu ne'e, iha sala laran ne'e tenke komesa husi baze, pré-eskolár ne'e, tenke uza portugés. Língua materna, maibé hanesan ami uluk ne'e. Foti ida-ne'e portugés, hanesan ne'e, hanesan ne'e, aprende ao mesmo tempo, simultaneamente, ne'e? Labele haloos de'it eskluzivamente lian materna ou Tetun. Ida-ne'e ladún loos ona. Tenke la'o hanesan, ka tanba nia nivel hanesan ne'e, nia tenke aprende portugés ne'e tan, maibé ho lian inan ne'e esplika. Sa'e mai nivel patamar, ami kuandu to'o ona segunda klase ona, ne'e portugés de'it ona. Agora ne'e materiál ne'e iha, ne'e iha. Maibé implementasaun ne'e maka ausente. Ha'u la'ós tanba dehan kondena, maibé esperiénsia ne'ebé ami bá iha eskola sira-ne'e, akompaña sira-ne'e, akompaña estajiárius, ami haree katak profesór sira mós dala ruma, não sei, atu dehan dezinterese ka, atu dehan sente depende, mas ida-ne'e depende mós, ne'e? Kuandu iha hanesan ita kaer volante ida, ita bate, frup, hanesan ne'e. Kareta ne'e tenke la'o tuir nia dalan. Tenke hanesan ne'e. La'ós tau ditadura, mas seriedade. Ita-nia língua ofisiál ne'e tenke respeita. Ita ohin loron tanba ita tanba aproveita liberdade, maibé ita-nia, não sei. Ida-ne'e ne'e mak liberdade dala ruma ita dehan ne'e ko'alia konforme ita hakarak ne'e. Ida mós hanesan ne'e, ha'u-nia observasaun, ita iha sidade Dili ne'e. Ita-nia língua ofisiál maka ne'e. Maibé iha promosaun sira-ne'e, iha banner sira-ne'e tau hanesan ne'e, saida sira-ne'e ne'e. Ita la haree ho portugés ida. Inglés, Tetun, buat sira-ne'e. Ne'e tuir ha'u-nia opiniaun pesoál, karik empreza ruma hakarak mai implementa nia projetu iha ne'e, nia hakarak, nia halo publisidade ruma buat, ou halo lori inglés, língua internasionál, nia lian ba maibé obrigatoriamente tenke halo língua ofisiál, portugés. Maibé ita dala ruma baruk uitoan. Ita rai, ita timoroan rasik dala ruma ita baruk. Ita hakarak opta ba buat ne'ebé ke fasil liu. Tanba dehan portugés ne'e difisil ona. Portugés la'ós difisil, difisil ne'e. Ohin loron ne'e ne'e, ita-nia líder sira-ne'e ne'e. Sira-ne'e uluk ami la la'ós líder. Hanesan ami uluk eskola ne'e. Ami ohin ha'u repete ba repete ne'e, ema mós ka sira. Ne'e ne'e la hatene ko'alia. La iha média, nusá ami aprende ho portugés de'it. I depois ita valoriza. La que não quer dizer, ami mós iha departamentu língua portugeza ne'e. Ami ita-nia lia-inan sira-ne'e mós, ami valoriza ida-ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Uitoan, uitoan. Ita estuda, ita sente katak ita-nia valór identidade mak ita ne'ebé. Maibé ita mós tenke rekoñese ita-nia identidade be nasionál ne'e. Atu mundu internasionál bele valoriza ita. Bele koñese ita-nia identidade iha laran ne'e. Ya. Profesór, tanba tempu, kestaun tempu, iha ámbitu konversaun lian portugés, oinsá ita-nia rekomendasaun ba governu no públiku em geral para bele seriedade, iha seriedade hodi estudu língua portugeza? Bem, tuir ha'u sei hetan pergunta ne'e, uluk nanain, ha'u hakarak hato'o ba joven sira, estudante sira, atu valoriza língua portugeza, nu'udar ita-nia língua ofisiál i língua de eskolarizasaun. Tanba portugés hanesan janela do mundo, ne'e? Lori ita ba mundu internasionál. I ohin horisehik ne'e komemora, tanba lia portugés hanesan lia dia mundiál, ne'e? Aprovadu iha 2000, ne'e? Foti hanesan husi UNESCO, ne'e? Konsidera, konsagra iha husi UNESCO katak nu'udar língua mundiál, tanba nia iha importánsia ruma ba dezenvolvimentu ekonómiku, buat oioin. I ita nu'udar Timor-Leste ne'ebé hetan mós apoiu ba ita-nia independénsia ida-ne'e, uza língua portugés, ita labele haluha, labele nega. Katak ne'e difisil, ita atu opta fali oin seluk, dalan seluk. Atu di'ak, atu bele ka labele, ita tenke hakaas an, aprende ho lian portugés ne'e, para lori dezenvolve ita-nia lian nasionál, hanesan Tetun, ho lian inan sira. Liuhusi portugés ne'e ita bele dezenvolve ita-nia lian sira. I mós ba autoridade sira, entidade governu sira, kona-ba kurríkulu, ne'e? husu ho haraik an atu toma em consideração língua portuguesa desde o ensino pré-escolar. Nune'e labarik sira boot mai, sira-nia koñesimentu ne'e dezenvolve ona, sira bele simu koñesimentu sientífiku seluk. Tanba la'ós sira mai iha ensinu superiór mak sira foin aprende portugés. Iha ensinu superiór, sira aprende matéria nu'udar matéria atu sira implementa ba sira-nia servisu. Karik ami iha Fakuldade Edukasaun, matéria ne'ebé ami atu aplika ba hanorin, ami la'ós hanorin fali língua iha ami-nia departamentu. Ami simu ema ne'ebé domina ona língua mai para ami forma sira, para sira bele sai manorin di'ak iha futuru, hanesan balu-balu agora sai ona manorin di'ak. I orgullu boot ida mai ami, nu'udar profesór Departamentu Língua Portugeza, ho ami-nia kolega sira, parseiru sira internasionais, husi Portugal, liuliu husi Brazil, husi nasaun sira ida rua, ne'ebé apoia ami, ami forma joven barak ke agora dezenvolve língua portugeza, balu sai asesór, sai diretór, i ne'e demonstra katak portugés ne'e dezenvolve duni. Mas seidauk to'o. Ba oin ne'e mai tenke dezenvolve di'ak liután. Ha'u fiar katak ho joven sira ne'ebé agora sira konsidera língua, sira estuda ho vontade para atu dezenvolve língua portugeza ba sira. No futuru sira bele dezenvolve língua portugeza ne'e. Karik governu mós apoia iha implementasaun kurrikulár iha desde o ensinu báziku para bele mai to'o leten. I formasaun kontínua profesór sira-ne'e tenke kontinua. Kontinua atu adapta ho sistema hanorin nian husi nivel mundiál mós, ne'e? Nivel internasionál, aliás, deskulpa, nivel internasionál, para aban-bainrua karik ita halo kámbiu, ne'e? La'ós kámbiu ba estudante de'it, mas kámbiu ba profesores. Se ha'u hanesan portugés iha Timor, profesór de língua portugeza iha Timor, ha'u mós bele bá hanorin iha Brazil, ha'u mós bele bá hanorin iha Portugal, bele mós bá hanorin iha país lusófonu seluk-seluk, labele iha de'it Timor. Ida-ne'e mak governu presiza dezenvolve ida-ne'e. Katak tenke dezenvolve, joven ne'ebé iha ona nia kapasidade atu absorve língua portugeza ne'e hanesan xave ida ba nia dezenvolvimentu kulturál, intelektuál, tenke kaer metin hirak ne'e, dudu sira ba oin, para sira mós bele kompete sira-nia kapasidade intelektuál ho nivel CPLP i nivel internasionál. Sin, profesora, ikus liu tanba ohin loron mundiál língua portugés, bele mensajen, halo rezumu mensajen badak ho língua portugés ba iha ita-nia públiku. Di'ak, ha'u kona-ba língua portugeza ne'e tanba horisehik ne'e, ami departamentu ohin mak foin komemora, mas ha'u foti komunikasaun ida husi Instituto Camões, katak o Dia Mundial da Língua Portuguesa comemora-se no dia 5, tendo sido celebrado pela primeira vez iha 2020, tanba foi konsagradu ne'e iha 2019 husi UNESCO. Agora, 2024 ne'e, komemorasaun Dia Mundial Língua Portuguesa, procura constituir um meio de celebração de língua e da sua dimensão crescente global, refletindo e dando voz à multiplicidade de vozes que a compõem e que constitui um dos seus traços fundamentais. Katak agora ita tenke aprende língua ne'e, tenke, hanesan portugés ne'e la'ós ko'alia tuir padraun europeu, maibé tuir ona ida-idak hanesan multiplicidade de vozes. Hanesan ita Timor nian, ita uza ita-nia portugés ne'e hanesan português de Timor, português do Brasil, ita acha diferensa, português de Portugal, português de Portugal, hanesan portugés europeu. Maibé, se ita ne'e hanesan sentralizadu ne'e, únika língua ofisiál portugeza, maibé iha diversidade iha ida-idak nia rain. Muito bem. Hanesan ita Timor nian, ita ko'alia liafuan balu tan, hanesan ohin ami-nia estudante sira deklama poema balu, ita, a Sua Exelénsia, maun boot, ne'e, Primeiru-Ministru nia poema ida ne'e ke uluk nia dedika ba profesór doutór António Barbeiro Magalhães, ke kahur iha ne'ebá ne'e, kahur ai-suak, kahur manu-teen, kahur buat sira-ne'e, tanba ida-ne'e, tanba liafuan ne'ebé ke la iha husi portugés, ita tenke tau ita-nia lian, ida-ne'e, ha'u sente nia la proibe, iha liberdade, liberdade de komunikasaun, la'ós tanba ko'alia sala bele de'it, maibé bele ler tuir nia regra, estrutura gramatikál bele loos, maibé ninia kampu leksikál ne'ebé mak ita la iha, atu aplika iha portugés la iha, ita bele uza ita-nia lian, depois ita aplika nia sentidu para mundu internasionál mós bele, ou CPLP mós bele komprende. Ita agora tenke kompete mós para ita-nia portugés ne'ebé ita ko'alia Timor mós bele vale iha rai-liur. Tanba ita labele moris de'it iha Timor laran. Ita tenke mós akompaña saida mak la'o iha liur. Ya. Obrigadu barak ba señora profesora nia prezensa iha Ajénsia Tatoli IP, hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu dalen portugés iha ita-nia rai. Espera katak ohin diskusaun sira-ne'e bele fó hanoin mós ba ita-nia governu, liuliu kona-ba kurríkulu ne'ebé ohin profesora temi. Fanu mós ita-nia estudante sira, oinsá para sira iha vontade atu estuda maka'as liután lia portugés. Dala ida tan obrigadu barak ba profesora nia tempu tomak ne'ebé mai iha Ajénsia Tatoli IP. Ha'u bele ko'alia tan, sin. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora, entrevista eskluziva edisaun ohin, nia ninin no rohan mak ida-ne'e. Ha'u Florencio Miranda Ximenes, ho ekipa produsaun, tomak hato'o obrigadu wa'in i adeus.